Өлүөхүмэ өрүс тамахха тахсан, Өлүөнэ өрүскэ муус икки учаастагынан устар. Алын сүрүн кирбии Ленскэй оройуонун Хамра нэһилиэгин аттыгар бэлиэтэнэр, Ленскэй куоракка диэри 73 километр хаалла. Манна уу таһыма куттала суох, муус хойуутук устар. Оттон Үөһээ Бүлүүгэ Бүлүү өрүс мууһун бастакы хамсааһына ыам ыйын ахсыс күнүгэр бэлиэтэммитэ. Онон улуус салалтата, тустаах үлэһиттэр эбэ устарыгар бэлэм олороллор. Маны тэҥэ халааны куттала суох аһардыыга итиэннэ сири нүөлсүтүүгэ күүстээх үлэ барар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Күн бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһугар Бүлүү өрүскэ түөрт гидропост үлэлиир. Биир Хоро нэһилиэгэр, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Күргэлээх Быракаан үрэхтэригэр. Бүгүҥҥү туругунан эбэҕэ уу кэлиитэ 510 сантиметрга тэҥнэстэ. Ол эбэтэр ыам ыйын бастакы күнүттэн 271 сантиметр эбиллибит. Бу сыыппара уу хамсааһына ааспыт сыллааҕар мөлтөхтүк кэлэ турарын көрдөрөр. Көрөбү курдук миэстэтинэн бара турар, улахан уу тахсыыта суох. Ыам ыйын аҥас күнүгэр кырата хамнаабыта, онно бу бээһэҥҥиттэн илэрээ күнтэн бу кыратык эбиллэ турар. Күлбэ биэстии 32 сантиметр. Уу кэлэ турар кэмин баттаһа өрүс бэтэрээ өттүгэр сытар Харбалаах, Балаҕаннаах, Тамалакаан, Ороһу, Нам нэһилиэктэригэр итиэннэ улуус киинигэр сирин үлсүтүүлэтэ номнуо саҕаланна. Тамалакаан сиригэр баар сүрүн уу хайар сиргэ билигин ууну кыралаан киллэрэ тураллар. Онон бүгүҥҥү туругунан уу 361 гаа сири хабан сытар. Фактическая площадь затопления туолан турар, фактическай объем затопления ылан турар. Сирин үлсүтүү салалтата ууну хайар сыаллаах эбит буоллаҕына, Бүлүү Автодор Үөһээ Бүлүүтээҕи филиалын үлэһиттэрэ Эбэ уута федеральнай суолга хоромньуну таһаарбакка этэҥҥэ ааһарыгар үлэлэһэллэр. Дьокуускай Үөһээ Бүлүү хайысханан федеральнай суол 624 километрыгар Быракаан үрэҕэр урукку сылларга халаан уута эмискэ кэлэн икки төгүллээн суол алдьата сылдьыбыттаах. Онон билигин бу түбэлтэ хатыламматын туһугар тустаах тэрилтэ бу миэстэҕэ буор кутан, кууллаах кумахтарынан бөҕөргөтөн билигин манна күнүстэри-түүннэри дьуһуурустуба олохтонон турар. Критическое уровень биһиэнэ бу үрэхпитигэр Быракааҥҥа 5 метр 48 сантиметр. Билигин буоллаҕына туохпут метровкабыт көрдөрөрүнэн буоллаҕына 3 метрэ 93 сантиметрга тиийэн турар. Мантан сайын суолу өссө биирдэтэн баран номнуо кэлин бэлэм турар 200 куб гравий кутан бөҕөргөтүү үлэтэ салҕаныа. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Премьер-министр Нам улууһугар үлэлээтэ. Бастатан туран Галина Данчикова былырыын арыллыбыт 165 миэстэлээх Партизан орто оскуолатыгар сырытта. Салгыы Хамаҕатта нэһилиэгин Эрчим спортивнай комплексын таарыйда, миэстэтигэр саҥа оскуола бырайыагын көрдө. Бэлиэтээн эттэххэ, Ефим Шапошников аатын сүгэр орто оскуола аварийнай туруктаах буолан былырыын сабыллыбыта. Билигин оҕолор хас да эбийиэгинэн арахсан үөрэнэллэр. Галина Данчикова бу кыһалҕаны болҕомтоҕо ылла. Салгыы Хамаҕаттатааҕы Саха-французскай лицейгэ сылдьан спорт саала ханан тутуллуохтааҕын билистэ. Хатыҥ Арыы нэһилиэгин сынньалаҥ киинэ уокка былдьаммыта, олохтоох салалта саҥа объект тутуутун туруорсубута быданнаата. Маныаха премьер-министр хамсааһын тахсарыгар үлэ барыаҕа диэн эрэннэрдэ. Түмүккэ Граб биэрэгэр баар дамба туругун эмиэ билистэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бу сайын үс аҥаар тыһыынчаттан тахса бюджеттан үбүлэнэр миэстэҕэ абитуриеннары үөрэххэ ылыаҕа. Ити иһигэр бакалавриата 2145, магистратурата 856. Быйыл үрдүк үөрэххэ ылыыга туох ханнык уларыйыылар баалларын Екатерина Аммосова билистэ. Физико-техническэй лицейи бүтэрээри сылдьар Нария Горохова ханнык идэни баһылыахтааҕын өссө үс-түөрт сыллааҕыта чопчу быһаарыммыта. Онон кэлим экзамени ситиһиилээхтик туттарда да, сайабылыанньатын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка химическэй факультекка биэриэҕэ. Ахсыс кылаастан химиянан дьарыктанабын. Олимпиадаларга кыттааччым. Бу сайын үрдүк үөрэх кыһата үс аҥаар тыһыынчаттан тахса бюджеттан үбүлэнэр миэстэҕэ эдэр ыччаты ылыаҕа. Маныаха кэккэ уларыйыылаах. Биир кэлим экзамен түмүгүн болдьоҕо түөрт сылга диэри уһатылынна. Өскөтүн баал тэҥнэстэҕинэ, өйтөн суруйуу хайдах толоруллубута учуоттаныллыаҕа. Ону тэҥэ абитуриент маннык идэҕэ киирэргэ сөбүлэҥмин биэрэбин диэн эбии сайабылыанньа суруйуохтаах. Оччотугар атын үөрэххэ туттарсарыгар табыгастаах буолар. Подлиннигын биэрэн аһан баран, холобур, атын үөрэх кыһарыгыннаҕына документ төттөрү биэрээччилэрэ суох. Ити хыантыр буустара соянна итинэн туохтууллар. Миигин үөрэх халыҥ диэн сөбүлэҥин биэрбит заявлениета суох буоллаҕына, биэрэ илик буоллаҕына кини документын төттөрү ылар. Төттөрү ылан бу университекка биһиэхэ холобур көһөрүөн сөп деп. Былырыын үрдүк үөрэххэ киирии орто кирбиитэ 65 сыалай 7 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит буоллаҕына, быйыл өссө күрэстэһиилээх буолара сабаҕаланар. Ордук техническэй, медицинскэй, педагогическай идэлэргэ Туттарсааччы үгүс буолан, биир миэстэҕэ сүүрбэччэҕэ тиийэ сайабылыанньа киирээччи. Онтон докумуоннары үс сылтан бэттэх интернет ситиминэн эмиэ ыытыахха сөп. Интернетинэн буоллаҕына туттарсааччылар бэйэлэрин докуменнарын копиялыыллар уонна сканируйдаан бараннар заявление форматын эмиэ распечаткалаан бараннар таһааран бараннар толорон бараннар Ыытыахтарын сөп электроннай почтаҕа. Саҥа идэлэр, хайысхалар быйыл даҕаны эбиллиэхтэрэ. 30 сыл устата үгүс учууталы, иитээччини бэлэмнээбит Дьокуускайдааҕы педагогическай институт түөрт саҥа программаны киллэрдэ. Итинтэн биирдэстэрэ технология үөрэхтээһинэ. 2 сыллаах күнүскү үөрэххэ дистанционнай ньыманан уһуйуохтара. Устный экзамен туттарыахтаахтар. Методика обучения технологии диэҥҥэ туттарыахтаахтар. Педагогическое собеседование уонна портфолиоларын аҕалыахтарын сөп. Онон бэс ыйын 20 күнүттэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка докумуоннары туппутунан барыахтара. Онуоха абитуриеннарга табыгастаах буолун диэн быһа линияны холбоон телефонунан ыйытыыларга хоруйдуохтара. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Киин куоракка да үгүс тыа сиригэр да кырачааннары детсадынан хааччыы уустуктаах. Ордук балтараатыттан үһүгэр диэри саастаах оҕолоох төрөппүттэр ыарахаттары көрсөллөр. Кэбээйигэ Күнчээн диэн оҕону көрөр-истэр чааһынай киин аһыллан үлэлээбитэ биир ый буолла. Чааһынай урбаанньыт Ирина Сивцева ааспыт сылтан ыла эккирэтиһэн туруорсан, Кэбээйигэ 15 миэстэлээх Күнчээн диэн оҕону көрөр-истэр киинэ аһан үлэлэтэн эрэр. Ирина Петровна бэйэтэ иитээччи идэлээх, бу иннигэр Сардаана оҕо уһуйааныгар 16 сыл үлэлээбит. Урбаанньыт оҕо киинин чааһынай дьиэтигэр тэриммит, хантан да көмөтө суох туох баар тээбиринин, оонньуурдарын бэйэтин үбүгэр атыыласпыт. Былырыын ыам ыйыгар этии киллэрбиттэрэ управлениелар. Чааһынай оҕо саада ким арыйан баҕалаах баарый диэн. Сонно толкуйданан көрөн бараммыт арыйарга санаммыппытча. Кииҥҥэ сарсыардаттан оҕо аймах саҥата чугдаарар. Билиҥҥитэ балтараатыттан үһүгэр диэри аҕыс оҕо сылдьар. Ыйдааҕы усунуостара 5000 суккуобай. Итини тэҥэ өрөбүл күннэргэ ыксаабыт төрөппүттэр эбии харчы төлөөн оҕолорун кииҥҥэ хаалларыахтарын сөп. Биир саамай кэрэхсэбиллээҕэ киин сайын устата үлэлиэхтээх. Пятница кэнниттэн суббота баскыһанньа эмиэ холобура туох эмит мероприятие үлэбитинэн иин туох эрэ буолар буоллаҕына чааһын эмиэ алтон суккубай диэн туспа манна туохтаах оплаталаах ол онно холобура төһө баҕарар бу Ирина Петровналаах көрүөхтэрин сөп. Бородуукталарын Ирина Петровна бэйэтэ булар-талар, соҕотох үлэһитинээн солбуйса сылдьан күөстээн оҕолору күҥҥэ биэстэ аһаталлар. Ирина Петровна бэйэтэ уран тарбахтаах истэнньэҥ буолан оҕолору сайыннарар оонньуурдарын, араас оҥоһуктары, сынньанар сымнаҕас мааттарын барытын бэйэтэ айан-тутан таһаарбыт. Мен күннээҕи уруһуй, аппликация, лепка, үҥкүүлэтэбит, ыллатабыт. Кэбээйи улууһугар бастакы уонна соҕотох чааһынай оҕо саада инникитин үлэтин-хамнаһын өссө сайыннарар кэҥиир соруктаах. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Республика Конституционнай суута бүгүн депутат Виктор Губарев тыыл бэтэрээннэригэр тииһи протестерга көрүллүбүт харчынан компенсацияны төлөөһүн бэрээдэгин бигэргэтии туһунан уурааҕы бэрэбиэркэлэтэр туһунан көрдөһүү суругун көрдө. Конституционнай суут судьуйалара, правительство, үлэ социальнай сайдыы министерствотын салалталара ветераннар туһунан федеральнай сокуон ыстатыйаларын тиис протеһыгар көрүллэр харчы кээмэйин уонна төлөөһүн балаһыанньаларын сокуон хараҕынан сиһилии дьүүллэстилэр. Тиис протеһыгар диэн сэрии уонна тыыл бэтэрээннэригэр сокуонунан 15 тыһыынча көрүллэр эбит буоллаҕына, дьиҥэ, өҥө иһин ороскуот 35 тыһыынча солкуобайтан аһара эмиэ барар. Онтон сиэттэрэн маннык хабааннаах үҥсүү киирэр диэн бэлиэтииллэр. Губарев Виктор Николаевич республика правительствота таһаарбыт тыл ветераннарын тиис проегынан оҥорторууга харчынан оҥоһуллар компенсация расходун төлүүр туһунан балаһыанньаны бигэргэтиигэ уурааҕын көрөргө сайабылыанньа киллэрдэ. Народный депутат этэринэн билиҥҥин оҥоһуллар харчынан көмө кээмэйэ билиҥҥи бириэмэҕэ эппиэттээбэт. Ону Конституционный суд бүгүн бу уурааҕы көрдө. Бүтэһиктээх дьыала түмүгэ ыам ыйын 25 күнүгэр тахсыаҕа. Бүгүн Ойуунускай аатынан Саха театрыгар тэриллибит пресс-конференцияҕа мобильнай сыһыарыы тестовай көрүҥүн туһунан кэпсээтилэр. Маны киирэн театр испиктээкиллэрин уонна артыыстарын туһунан тоһолору иһитиннэрии ылыахха сөп. Маны тэҥэ мобильнай сыһыарыы эрдэттэн билиэттэри хакаастаан атыылаһарга ордук табыгастаах. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл Саха театра 110 үбүлүөйдээх дьыла Василий Никифоров Күлүмнүүр төрөөбүтэ 105 сылыгар ананар. Ыам ыйын 16 күнүгэр Манчаары диэн саха бастакы драматическай айымньытын премьерата буолуоҕа. Бу спектаклы главнай режиссер Руслан Тарховскай туруорда. Премьера туһунан толору иһитиннэриини мобильнай сыһыарыттан эмиэ билиэххэ сөп. Бастакы үс сыал баар. Бастакы буоллаан эмиэ информацияны тиэрдээн дьоҥҥо идиилэр диэкут ол түргэнник да. Онна иккис буоллаана түгэн туох информация хомуйаһын аналитика. То есть билиҥҥи үйэҕэ бу хаҥа технология буоллаана хас киһи киирбитэ, хас саастаахтары, чүөчэ дьээдьэ дуу диэ курдук көрдөрөр бартан. Онон иһиттэрэн буоллаана бу көрөөччүлэрин элбэтиэхтэрин баардахтарына туттуохтарын сөп бу инструмент курдук буолан тахсар. Бүгүн аан дойду үрдүнэн спортивнай ориентирование күнэ бэлиэтэнэр. Саха ориентир диэн туристар станциялара нэдиэлэ ахсын ыам ыйын сэрэдэтэ диэн күрэхтэһии ыытар. Бүгүн Птицефабрика оройуонугар сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри үс сүүстэн тахса киһи ориентированиеҕа кытынна. Сиһилии Нюргуяна Егорова кэпсиир. Это выбор, значит, вы берете любую КП. Не заданка. Бүгүн 17 оскуола бэһис кылааһын үөрэнээччилэрэ бүтүн аан дойдутааҕы хамсааһыҥҥа кыттаары карталарын ылаллар, тыаҕа киириэх иннинэ бастакы сорудахтарын истэллэр. Бу тохторго ячейкаларга компостерынан хайыахха наада. Компостер сыплы курдук дырка хорор. 17 оскуола туризмҥа үгүс ситиһиилээх Дальнай Востокка республика чиэһин түөттэ көмүскээбит соҕотох оскуола быһыытынан биллэр. Үстэ бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэрэ. Учууталлара Николай Гаврильевич 2007 сыллаахтан куруһуок ыытар, быйыл бэһис кылаастары ылан дьарыктыыр. Күһүн сүүрбэтэхтэрэ. Кыһын туох зимний ориентирование буолбуттар, но сүүрбүттэрэ. Быйыл бу первое выступлениелара буттахта дьэ сүүрэ сылдьаллар. Ориентирование күрэхтэһиитигэр өрүү буоларын да курдук, дьон маассабайдык кыттар. Бу сырыыга сүүрбэ пууну туруорбуттар, дистанциялара эмиэ араас-араас. Оҕолорго 30 мүнүүтэ, улахан дьоҥҥо 2 чаас бэриллэр. Сирэ ыарахан ориентированиеҕа. Манна бу бырааннар бааллар. Уонна буолла курдук барыта тыа суола аҕыйах. Но картата үчүгэй диэххэ уруһуйдааһына. Ол иһин манна ыытабыт. Улахан дьон чаас иһигэр бары пууннары булан кэлэр эбит буоллахтарына, оҕолор иккилии түөттүү пууну бэлиэтэнилэр. Ориентированиеҕа сылдьар оҕолор тыаттан куттамат буолууга, ханнык да сиргэ хайысхаларын быһаарарга, компаһынан, картанан таба туһанарга үөрэнэллэр. Чугас-чугас баар этилэр, онно биһиэхэ көмөлөспүттэр, онно биири булан бараммыт сүүрбүппүт дороганан, уонна ол онон булбуппут. Биһиги ол дикини хайаларынан сылдьыбыппыт. Маннык икки хайа баар этэ, ону биһи алларааттан үһээттэн таха-таха сылдьыбыппыт. Онно ыныр түргэнник сүүрбүппүт. Тропинкаҕа тахсан баран туох мунаара сылдьыбыппытын иһин туох туһанныбыт компаспытынан. Бэс ыйын саҕаланыыта туризмҥа уонна ориентированиеҕа куорат ол кэннэ тута республика күрэхтэһиитэ ыытыллыа. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, салгыы реклама кэнниттэн биэриини Павел Танин ыытар. Биһиги сонуннарбытын көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолуҥ, эфиргэ көрсүөххэ диэри. Холодильники и морозильные лари в магазине «Пионер» на Кутузова 4. Пять номинаций – вокал, танец, инструментал, свободный жанр, ансамбль. Участвуй в проекте «Звезды школы ТОП-20». Сними на видео свой талант, зайди на сайт проекта детисаха.ру, загрузи видео, попади в ТОП-20 и стань звездой школы. Финал состоится 1 июня в Государственном театре оперы и балета. Вас ждут ценные призы. Подробности на сайте детисаха.ру. Участвуй!